Naku, nawala din ang pain. Ito pa isa. Sana meron to isa. Last one. Meron pa pala kami dalawa doon sa ilalim. Yan. Para batakin na, batak. Wait lang. Batak, meron. Yun, meron. Ha? Meron. Meron huli. Para lalaban. Babay mo, hilahin ko. Baka bumuhol. Sige. Sabit eh. Baka pumulupot. Ito ko no. Yung palos. Palaki yan. Ha? Parang ngayon ayun, namumuti ayun. Hawakan ko. Utang na. Huwag ka matatakot. Ay, hunter ka. Ay, namumuti. Meron. Namumuti. Meron. Sige, hawakan ko. Ay, namumuti. Meron. Woo! Meron namumuti. Malaki yata to. Guys. Woo! Sumabit na, sumabit. Meron. Lusuin mo na. Hindi ba ako malaki? Meron. Ha? Sige, ako lang kukuha sa sombrero mo. Meron. Namumuti. Ayun, sinisid na. Pero malaki. Ha? Malit lang. Woo, meron. Thank you po. Woo! Meron. Malaki. Hello? Ha? Sige, bata ko. Woo! Thank you po. Malaki. 2 kiluhan. Pwede na, ulam na. Thank you, kasarapan. Baka isa meron din yung Sumapid eh. Kaya. Huwag ka matatakot. Namamaga pa, nangangagat pa ka. Siya sumabit sa puno. Ha? Kanikol. Nasaan yung nasaan? At tawa kay tali. Hindi madali. Ha? Namabalag. Hindi ka naman nakagat yan.
Yung, meron na kami pang ulam. Ano, nakadali mo na? Okay. Ah, bitaw, bitaw. Uy, alam po, guys. Woo! Binitawan ko na. Woo, thank you po. Ayan po. Woo! Ah, kasarapan. Woo, 3 kilo. Thank you po. Kalikol, kalikol. Sahasang. Yan, dito. Nasaan na yung Ate Liz? Ha? Wala. Nasaan? Tingnan mo, baka maganda na naman tama eh. Maganda no? Patake mo. Maganda.